TV Badwam kase na no pay na ha ne brema kwan na ye de asie medi afia amankwa tamakura seda ne yawodia bebre se woje bre na wo sha Adom TV endwumadi ahodo titiri ne anopay kase ene nkwanhyensema ye de brewe ebraso erade mfa nkomra asomdwem onye o hyenkani a utimi join here live on Facebook/Adom TV ebi a wukọ bia no so wo Go TV a channel ne ye 119 and DSTV channel no 280 die do so no dembon krata no wa ha ye be ko online so ne akwa online stories no so a egumu ewo ho manhene kwabena sante kame ho na fe ye de no so atwa so ntia ne yentena fi sabre kosi se don kono ebebo apemo se de nei ye de mra ne bi aka ho nti me de apomoden ebebro eye health tips no ye de bebro no ye di nkomo bi de ye beto so ewo ho na ya hwe ne symptoms no I say infections ne ba bede ene mahunu se we infection ana se we no normal ti ebedi sa enkomo na godie mu nsam nso ye de bebro no so ebeba wa kwam asemi di ka enso wo ho pense mu nso ebeba ene dwumadie enka ye nti se ben so aba be kam me ho dia na ne ye to aso nti Sarah I say there se ben are you ready na fe ye nto aso e wo ho se Sarah tell me nka director no pay me chia wo aha me da say enti oman hene kwabna asante na be abegina mu enti oman aha ye nto aso mo ho ayefe eso ho ye fa wo chepa bibi e boko e de nyame ase aje adaye say no be person ka say the person ka chi o say otwea o say otwea no be kono so o obi aso ya no pen the obi kan say ha otwea say kan di ope wa hwase apɛ ni nua kwa ho ntire mu tele de otwea di wa o pɛ say otwea bia ko obi aso otwea mra so otwea o wa so anopɛ wa dwi nyina ne say otwea say kan na wanti we were not sad source na me na etua uka ya me ehwe na odi esi for me na nsema kese ni but it's very bad say bi obi ben sa ya si bosome kura for I'm surprised say bi aba wish obi bad ya de ba kwabna depends on the be mo obi aye so obi timi you obi ade ama ne ye ne ya but no matter the situation e mo ye me de bi ade say oti ase na say bi Kristo ni kro no so ye medi na chi no ono agya o pe mama o se o de som no kora hum kwa no wa no o ko okoko mu a na o sisi a o de hwani ma wo ye so de cheye no kora na hum obro na to so o de wo nwene o twea ma obi every blessed day eso obi amani hunu no ye wani gye obi anim guase na hwe ase na dwuma ese ne o yare se o feeling so hwe wo no eno na ma wo ho to se nya honhom a emfiri awurade na ye de abiem nti misrawo ya sibu sumi fufu mu dia aya na afia mankwase mo ka mempe negative energy bia ma positive ni enye adwuma positive mindset that's a susu ampa se o so ana pa na adwuna wo team na so be so ka otwea otwea na wo team awo ka otwea na ankase mu no yesi mpemfo be o mu ye se umu awo akoto awo no se o ye yi no na obi su gina so no so hwa wo so dia so atenti mesramo ade egusu di enya as oman ne se ye pe ye ho ahwease eti obia ne watarget se ese MPP tofom na NDC timi ba NDC su ba ese NDC su timi tofom through the MPP prayer omo nyoma bi omba bi anya bas Ghana kura na mbasa sakasaka se no se de ye bi no mu de no Ghana ye no komsi komsa sa kasemu nkolie eti we de ye nyina na ye o man ni mu de bia da de wa kwa mo amanfo me ka che man se mo amudi amanyo se ma chi pa no o corrente dan ya ye ntro MPP ni ye ntro NDC koto fuela kotua o bills so if you don't seek for the good of this country that de bia naysayers you need to my Ghana sabi o opposition kwa na opportunity aba o yam nhihyew because o bana se adwire gu se isirama eso na obepeja wo na obepeja eti adwuma kase kwa de sa da so wo abamu na wo so anamontuo bi enso ani yegusu ye bo nkaye na wo de wo se wada ni tintintinti wo ye kokotako unti kura se dogo bi no abe wo so hu se amamu onsunsu aso ne se oman munfo no dodo na timinya anware ye kakra unti
wo so your man ba pa wo asudie ni asede say yesi enko ho afia man ka say wa akra na free bay menko wo say wo na free bay agane mpaboa wasa agane mpaboa akra sa wo wakọ afiri ho kra wakọ afiri wasa agane mpaboa ho ejo bia wo ne chefa o man chichire no bia wo ne chefa tibiri bia da na de sede ni e de mam say bodaroma ye ntimi mfa Ghana ntutu Dubai ho de bia da ana akọ Dubai ana akọ America ana akọ Japan ana oba Ghana so e de de bia da ye kasa na ukwa bochipa hospital class oduru a enye easy na no da me se be ko ba de bia ye mfato ho esu ye bedu ha sa mfato ho na epese ba wa me se enyina kwa ho kra enwonso e your problem enyina kwa ho nyonso bo taxi driver private car no no traffic ache de bia da example am here police depot be ma mu traffic ache no yi ni be ma tete e go kan o se traffic ache no bia so hwe ne sa Misre o man chichiriye no obia wo ne chefa obia wo a certain responsibility say otimi a play out ma o my God etimi korenim na men ka o se nkwara no so hwe no busumi na na yesimi say no ayi wasifo no yesterday busumi na na yesina BC for no so say busumi na na yesimi no sa ti misre mo sukum banyin for mo bia nko eso okoton so hwe ama nkwada mesira me fo sa me san obi fo sa me san obi o man na nkasa no ya nwini ohu na o wa che bibia ko ba se we kura ya betwi wi aso nti no enko fa san mi mesira enko fa san me san obi bo frazu muntie vigilators so mo hwe se mo si atoto mo nyoma awofo mo kwa nya bra kwada na twon so no na o de e kam de mentie ye dia ma onyina na ye sika ye dia ma gode o sa kamususem gu abofra so na na adwene am say bebre say an watua ma odihia da chi bi ono sa behwew tito obu ase na krokro na hye ni nkran de wasua no nyame ma ne mra no ntimi ntro na animonyam no ize mo ofo ase ya mi tua kakra ko wi convent da wabo no modin na me titi wi so ameke what ase ebi akame yen susu nta o investi one city wo be ma si say what twini mu nwie bi si da kan sama kese e kire oba na wan na ka ko investi woni mu wan pa anope oba so ko ni wo mu na kusu because you fast ape kusu ba ko bi edinte no da ko o kasa bibiri sa se se ade enko na eti ma ho cheze adi se ma bro so o nipa na o se ho cheze adi se ma bro so aba ko cheze ho ntia se wa ko twa yituma ekuo mo yituma mo twa wonya ho atua sesa na sisi akutwa ekuo yituma amode na me na otwa wiye ade ni yenya die hia ansa na akwa die ho fata hospital kra ka se kwa na wokasa ekuo entuma keke watua fiada die memenda die bekwasi ada die ene okwa yi a onye busuani utwa fiada ntuma etwa memenda ntuma etwa kwasi ada na ase aso ntuma ada die nko a support oyonkoda no oda oyonkoda eno oda obwano eneye bakabra yan wo show munyina happy new month yes wo shey nkran wo so be foforo no ye wo so me foforo kra ti die esi ye July ya de fro so ko no de atwam ye twukuri so wo nko a enum bi yi koro song bi ade nyina metiase me refi ena menyum to abafo rade mo se wa ya no wa confuse me na ka meto ana udu ya be fem wa pa na wonyum to abafo ai se menta be ba wo Yesu di amen I receive it no bu katia machia ho enti de esi ye bia atwam na even say enura akra enura na atwam am yesi da foforo mu enti imagine bosome ni nyina atwam am yesi bosome foforo mu aye August enti sa anye ye July June April May ene January February enu atwam yesi August mu ti ka kiro hu say be ye yie yen kika nsama ehye nkran ba bia anyoy so fresh month na still order so ye ebo abuburo na enura nkoyie o de enura be hye nemu emfa enura meka ne ho ene ye nne ene ye bosome foforo yemfa gidie fresh energy fresh bibia ye wo 8 months mo terade no woni ye dini ye obi ehunu ne owu ye ni mu ase wa ma de achi ye nko ade no ode ya hye bosome foforo mu nko ade yene mu ase da ti fa ho abubu obo no doso
ɔse yɛmfa yɛ haw ne yɛdadwe nyinaa nto ne so ɔyɛ no kɔfoɔ so ɔbɛyɛ ade wowɔ director onim Bible mu a ɔyɛ too much Sarah nyame nhyira wo nti yɛnto bi ngu ɛnyɛ bɛtɛ but to be good jaima no so hunu ntɔkwa ko nku ma wo jara no wo jaima no obɛko ma simple ɛnyɛ easy wo hu yɛ hyɛpɛ fɛfɛɛfɛ ɛnyɛ sɛ bibia yɛ ɛnyɛ bɛtɛ kwa ma ana yɛ bɛtɛ ma ɛnyɛ bɛtɛ na meka sɛ afia times ɛnyɛ bɛtɛ nti nyame bɛyɛ ɛnyi wanim kusu bebre sa ma obi amusa na ayɛ okay woyɛ okay wonyɛ okay kura ayɛ okay so hu na call them a na no nyame ne yɛ de mo bɛyɛ no wuntime nya hwee ɛyɛ kokɔnsa ne ebedi afa ho ana me hu afie ni mo so onye okay ada dia na aba ɛne ɛwo yɛ na na wayɛ na ɛbasa na no ada ringi je na ho me kakre gofo no pamna o yɛ ni a conclude okay it's my order to ja ɛwo de oboka tem de ebre ma yɛ kwa afie de kai waso to say ne yɛ pon 9:30 bedwam yɛ special live draws ready free national lotteries draw no kono pepepe nti hyɛ no so hyɛ no ne asa pon 9:30 nti ana akoye benadei nkomo ahodo nyina bɛkɔ so professor beba kwasi ensia de asɛmidi kan mpense mu beba nkomo ato aso nyina nso beba akɔpem sɛ nonkono bɛbɔ apɛ mu a bedwam ye bɛda wase na onyame ya adoma akina buku no so 2nd of August nso asa to adwumadi so ye ana mpendodo na ye gidi sɛ ye hye onkran ma won so timi nyina so bi danse de bia dana bia na nsema do eto je de obaka no be ma ho ifise basa uhu wanim yie na otimi bo abrabo no akokoduro kwa so but say ma ote de ekoso so e wo ne Ghana ene wiase daily graphic so de aba eno ada ye sika sem soafo era kanofurata called mashebedwam na ye nhye sese okọ na ode ye media ye budget review eko na okọ kyerɛkyerɛ ye Ghana fo ne ye mrashebedwafo no said the abai trimpo ne nanamontuo ne nsusuye ne ohaw ne chima bi ne nyoma bi omususuye omoye beboa ama Ghana isika semetimagina brand ne ho atoenti eno adon kodi san common economy shows signs of recovery erofrata na kaze so hwe isika semonto twese omano ebu ye omana obi nyoma edi adanse se kakra omano epija ne mu eba san so nanim hanim sei or say tertiary students visit NCA Daily Graphic na making Kenya and a $300 million dispute court places injunction on mining firm. They find that the Obaka also about say Ghana joins Executive Council of UN World Tourism Organization. Sam for one say first UK government supports Ghana with £3.9 million to sanitize small scale mining sector. UK buying Sikodiaso Ghana as £3.9 million. Say any afọ gudi etu ni biara basa ya jeje musa debi esi ehwe na nemani da hokama ya regulate that front sika kombanji ya behwe ya Ghana nkasa di sika ehim na ni asa abeso yase no say sika no say be di say adwuma ese fatana government focus on environment that encourages investment fosters entrepreneurship we record your ponko na kase hey hu ko your ponko na tin say wa bra nkasa adwuma no oh, you know, so. No, maybe beside Dr. John Kuma. Be able to remind some young boy. Yes. Young some time never. You might have your challenges with them, but we'll be occupy public office piano. Kind one pipe because and that form, sir. And that form, sir. Daily Guide was saying Pius Hajide contest as German MPP seats. On also then call for Omofoni Ewan say the big one, and the papa na on the bag, no. Kind of Furata, Canada brown, and now they call black. See me who Dr. John Kuma Waha, Anna Yemame, Abna, Deputy Minister of Finance, for 2 Abno sorry, right? And also Ewan say Omota on Papa Echi. We are back to business, kind of Furata na so don't come on this there be business. And go yesa in the Minister Kasani and TDE. Court stops Cassius mine and a Honso Assem Ewan say MPP names polling stations ahead of a year one conference. Baso Anafe, a Hunter West MP denies resigning. And what's them? The Daily Guide, the Obakata. The new Crusading Guide say 2023 budget review. Ofurata announces vigorous policies. And also come Napo Abbas Bodia
weekend yi onya no Cape Coast University so nya kwanya wo the new crusading guide mu afeanim hanom era pious so akofa ne nkrata no eno so kire nipa omani age omudi na chikase pa UK4 eno so omoso yase na ya hwese ebetimi sanitize the front of the illegal mining no eno so wanse ba the chronicle the obakata say adofo akofa form sama pious agide eno so mfonyine wo hanom say Ghana UK yankofa ebeboa magalam say yetu no basa mche former gudie no eno ho asematuma ba the big one yaka ho asem that era kind of rate ka say ene yesi ka sem ntotuye ne yenhyehyɛ no kakra epija ne mu obani man say e di abrantie bi ato anum say yeru Samuel Kofi eye dentu o say ono na eye commander Edina Eguafo empeso ano so no omuhia no say de be obetimi ebiti eye the National Democratic Congress nipa on begina ono if you now back quickly abekeka ya wa ha yora John Kuma nra ba burning issues so and I would to just say I have not abandoned Alan but I back Baumia because Adom online asasab no ewo ho media budget review John Kuma sends important message to Ghanaians and some de oba adomonline.com albania entertainment and so boy siki labels Lewin as pompous and arrogant over sikili papa na okay what chapon education no media budget review all school feeding caterers arrears settled finance minister and also papa okay over me say how do you and mama nchia kwamna minta kando so ya bompa ya ma onu team ni nyina ya me oji mu free mu no bamma pomu so asa ye den won sori nke no ase by na ko jira mu den ai na number no so off intimate ni send free enko nti ye de enchi e fa ha de ama why nyame nkam ho no won chaka oti ne kan che me tene nka che say yi mu yi ni free so ni nti ye bua me yi ni free so mo yi na free so odwe na yare ba ho nti ono mo kwa chaka no pay ye chia o ye da senso emre ni adaje ye da senti ye ko Professor Ike wala sa ye crowd de agudie mo nsam to aso